Keitou na turaga, marama, taukei ni bula. A dokai vei au meu digitaki meu mai tiki tu ni veiqaravi ena yakavi siga nikua. Ni tiko saka na turaga na Siu Vakatawa, na turaga manidia, mataveitacini, na lesilesi vakamatanitu. Na siga cecere na siga nikua. Baleta ni da mai veitalanoa ena vuku ga ni kena valuti na bula dravudravua. Na qo Sitiveni Rasila, mataqali o Navitilevu, koro Vatukorosia, na yavusa Navua kece. Kila niu dabe tiko mai rau, rogoca tiko na veitalanoa. Vaka e rau veicalati vakalailai kei na ituvatuva au tuva tiko mai. Vakabauta ni 100 na pasede na dabe tiko nikua. Sa tu ga na nodra vakasama na teitei, teitei, teitei. Mataqali o Navitilevu, tekivu me veisau na rai ena veivakararamataki ni matabose ni qele maroroi. Mataqali o Navitilevu sa tekivu ladeva na kena soli na lisi ni tara vale. E tauyavu Lomaivuna na 1960 vakacaca, mai cava ni 30 na yabaki na gauna ni veiliutaki turaga Ratu, Ratu Mara. 97, 98 me gole mai, e riniutaki tale. Era lakova tiko na yabaki 50 ni teitei. Rogoca tiko na veitalanoa nikua. Sa tiko ga na vakanananu, taukei ni qele, taukei ni yaubula kei na teitei, teitei, teitei. Sega ni ca e vinaka. 17 na matavuvale e lisi tiko mai vale. Dua na matavuvale taukena e 10 na eka, me na vagataka tiko loma ni 50 na yabaki. Kena ibalebale ena loma ni 50 na yabaki, sa na qai suka lesu na qele vei kena itaukei. Totoka na gauna balavu. 17 na matavuvale, 10 na eka, 50 na yabaki. Ni raici na vakayaga ni qele loma ni 50 na yabaki, kena toso ni gauna, rau sega ni veiraurau. 2019, takoso na tauvimate levu e tarai vuravura. Veisiko tu mai na matabose ni qele maroroi me raici lesu na soli lisi e solia tiko na Viti Levu. Kerea ni raici tale vakavinaka. Davo e dua na ituvatuva. Sa muria tiko na Viti Levu, sa kalima na yabaki. Cakacaka vakaivolakati sara kei na matabose ni qele maroroi. 2019 vakanananutaki kina, 2020 solia na mataqali e 6 na eka me qele ni tara vale. Ratou musuka na kena dau, rawa kina e 21 na qele. Volitaki, voli taucoko. 2022, 21, dua tale na 10 na eka vakasuka mai na matabose. Musumusu rawa kina e 14 na lot, volitaki, voli taucoko. 2022 kei na 23, dua tale na 10 na eka e suka mai, ra yadua ga na eka, 10 na lot, 10 na matavuvale. Yabaki sa oti, vakacavari tiko e dua na cakacaka, suka tale mai e dua na 10, 12 na eka. Musu ya 2 na eka, dua na lot, rawa ga kina e ono. Macawa sa oti, voli taucoko. Mai na 2019 kei na 2024. Maroroi rawa na Viti Levu e 51 na matavuvale. Ni raici vakapasede na soli lisi ni teitei vata na rawa ka e rawa mai ni teitei vata na soli lisi ni tara vale. Dua sara na veiyawaki levu. Na vanua e vakayagataki kina, e maroroi tu ga na matabose na ilavo ni tara vale. Sa qai kerei ga vua na matabose me lai sauma na lori e rawa. Kerei ga vua na matabose me vakauta na sau ni vale kei na hardware. Kerei na matabose me tawana na tobu ni unit trust. Kerei na matabose me na vagolea So na ilavo me vakayagataki kei na kena vakavinakataki na bai. So tale na cakacaka lalai e qarava tu na mataka. Ya na veika e rawati mai na ilavo ni lisi ni tara vale. Au cavuta tale, e va ga na yabaki, 51 na matavuvale. Na lisi ni teitei e 50 na yabaki, e 17 tiko ga. Na ivakayaga ni qele era solia na lisi ni teitei kei na lisi ni tara vale. Sa vakavotukana toka nikua na mataqali mai Viti Levu. Tuvatuva eratou tuva tiko na matabose, sa muria tiko na Viti Levu. Sega ni na soli taucoko na qele me lisi ni tara vale. E tiko eso na vanua ena maroroi, tiko eso na vanua e qaravi kina na susu manumanu, e maroroi tu na ikovukovu. E tikici ga vakalailai me rawa ni salavata na gauna eda bula tiko nikua. Au vakarau mai dabe, au veivakananumi, veivakauqeti. Au kere veivosoti tale tiko ga kevaka ena veicalati na inaki ni nomu dabe nikua vata na itukutuku tukuna tiko yani. Kere veivosoti tiko. Totoka na teitei, teitei salavata kei na gauna, misini, maniwa, makete tu qo, cegu vata ga na misini. Kevaka raici vakapasede na lisi ni teitei, kevaka o via lisi tiko nikua, 30 na yabaki, ni oti ga nomu 30, ena suka lesu na qele vei iratou na kena itaukei. Se 50. Lisi o na solia vei iko nikua, e nomu e tawamudu baleta ni 99 na yabaki. Mai tu na turaga vakalesilesi, tabacakacaka ni qele maroroi, turaga Madia, turaga Sio Vatawa. Niu tiko na itaukei ni yaubula, turaga na marama, veidelaniyavu cere, ni cavutu mai kina. Au mai talanoataka tiko ga vakalekaleka e vica na ka sa qarava tiko na mataqali na Viti Levu. Sa vakavinavinaka.